Hamphang asong song 24 plus atum pherangke amei kangni. Bajigaon Forest Beat account atum dode sangse ajok kanghu thengpi kenepdunlong. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Vosik niphai 23 ke Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek mate Foundation Day arni lo. Aningkanvang ta laso arni alir alon pen talon bom vangbomsi, pini Vosik niphai 23 arni lethot ta Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day alir alon pen katalonpon. Adap porphai throksi apor malom akehai CEM Tuliram Ronghang, akehai MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, lapen EM, MAC, Principal Secretary, lapen kaprek kaprek officer atum pen Ru Semson Sing Ingti akumlin along mir alek pa-ipon. Lapen Khorsing Terang, Sarsing Teron akumlin along tame mir alek pa-i pen hirjume chohangpon. Lapen laso aphi porphai nerkep ra achitim apor Deputy Chairman Ritesh Enghi arideng pen KAAC Secretary asai hem along lama pangjarpon. Anerlo porphai nerkep ra achitim apor pen Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along alir alon pen ingdeng 70 KAAC mahang kethek kechok alir alon pen talonponthu. Lapen Karbi Anglong asaikam chokomar atum keklem kedam aputhak kachepaduk atum aphan nong-e pajirpon. Home Guard Bosing Bey aphan KAAC pen tangka lakh 1 anong-e pajirpon. Lapen pining ningkan 2021 kaprek kaprek asai keklem atum aphan ta nong-e pajirpon. Khorsing Terang kesoi keret anong-e Hanjanglangso pen Chandra Sing Lekthe aphansi pajirponlo. Lapen kapathu ahin anong-e Langhin pen Puja Basumatary aphansi nong-e pajirponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Employees anong-e Dongkamukam RO achokomar Longsing Ronghang aphansi pajirponlo. Lapen khiti ahin Anganwadi work atum aphansi nong-e pajirpon. Council, Dima Hasao Karbi Anglong আৰু Bodoland Territorial Council, team Sixth Schedule Council-এ আমি একেলগে কাম কৰিম বুলি আজি 17 Foundation Day Karbi Anglong Autonomous Council-ত মই ঘোষণা কৰিছোঁ। প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত BTR অঞ্চলত যিমানখিনি অভাৱ অভিযোগ আমি একেলগে টিম হিচাপে আমি মাত মাতিম আৰু লগতে খুব ভাল লাগিলে আহি ইয়াতে আমাৰ CEM ইয়াতে অংশগ্ৰহণ কৰিছে, আমাৰ ডিমা হাছাও CEM আছে, আমাৰ BTC CEM আছে, প্ৰমোদ বড়ো ডাঙৰীয়া, আমাৰ honourable deputy speaker ইয়াতে আছে, ডক্টৰ নুমল মমিনকে আদি কৰি ইয়াৰ MLA সকল, CEM সকল, সকলো উপস্থিতিত আমি এখন সুন্দৰ সভা, Covid protocol manage কৰি, ক'ভিড প্ৰট'কল ৰক্ষা কৰি আমি এই সভা পাতিছোঁ। খুব আনুষ্ঠানিকভাৱে হ'লেও খুব সুন্দৰ সভা হৈছে। এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত আজি বহুখিনি ব্যক্তিৰ ত্যাগ আৰু কষ্টৰ ফলত আজি এই পৰ্যায় পাইছেহি। আমি সেইসকল ব্যক্তি যিসকলে আজি হয় সংসাৰত নাই, তেখেতসকললৈ আমি শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ। তেখেতসকল য'তে আছে ত'তেই এই কাউন্সিলখন যাতে আৰু অধিক শক্তিশালী হয় তাৰ কাৰণে তেখেতসকলে আশীৰ্বাদ দিয়ক। আৰু আমি চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা, মই যিহেতু guardian minister, guardian secretary, আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী অবিনাশ যোশীও আছে, তেওঁ গাৰ্জেন ছেক্ৰেটাৰী। আমি এই তিনিওখন জিলা কেনেধৰণে ৰাজনৈতিক, অৰ্থনৈতিক আৰু সামাজিক দিশত আগবঢ়াই নিব লাগে, তাৰ কাৰণে চৰকাৰৰ পৰা কৰিবলগীয়াখিনি আমি কৰিম। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিহেতু এইবিলাক ছিক্স শ্বিডিউলৰ, তেওঁলোকৰ হাততে সৰ্বোচ্চ ক্ষমতা। ইতিমধ্যে 1995তে তেওঁলোকৰ 30টা বিভাগ তেওঁলোকৰ হাতত অৰ্পণ কৰা আছে আৰু তেওঁলোকে সেইবিলাক বিভাগ নিজে চলাব। মাত্ৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমাৰ পুঁজি আবণ্টনেই হওক, অন্যান্যখিনি আমি কেনেধৰণে আইন কানুনৰ ক্ষেত্ৰত সহায় কৰি দিব লাগে, আমি সেইখিনি কৰিব লাগে। আমি সেইখিনি আন্তৰিকতাৰে কৰিম। আমি পুঁজি অলপ 10% বঢ়াব লাগে, যোৱাবাৰ কিছু নাবাঢ়িছিলে আগৰ চৰকাৰৰ দিনত, আমি এইবাৰ বঢ়োৱাৰ আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু দুটামান ছাবজেক্ট তেখেতসকলক লাগে, এক্সাইজ আৰু ট্ৰান্সপৰ্ট দুটা এণ্ডাৰষ্টেণ্ড হ'ব লাগে, সেই দুটা কথা আমি ফাইল কৰিছোঁ। আৰু কিছুমান ইয়াতে কইল ব্লক আছে, খুলি দিব লাগে। আমি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টলৈ লিখিছোঁ, খুব সোনকালে ছিগনেল অহাৰ লগে লগে আমি দি দিম, যাতে এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ এই অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আৰ্থিকভাৱে সচ্ছল হয়, তেওঁলোকৰ ৰেভিনিউ আহিব, কালেকশ্যন, আৰু তেওঁলোকে নিজে স্কিম ল'ব পাৰিব বা বিভিন্ন ধৰণে এইটো আৰ্থিকভাৱে সচ্ছল হৈ যাব পাৰিব এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ। এইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাৰ যিখিনি দায়িত্ব আছে, HAD department হিচাপে বা মাইনছ এণ্ড মিনাৰেলৰ ফালৰ পৰা আমি যিখিনি কৰিব লাগে আমি গোটেইখিনি কৰিম। যিহেতু মোৰ এইখিনি দায়িত্ব আছে, মই এইটো second time visit, ভাল লাগিছে। ইয়াতে ক'ভিড পেণ্ডামিকৰ যি মাছ এতিয়া যি এটা চলি আছে, ইয়াতে আমি সকলোকে অংশগ্ৰহণ কৰাব লাগে ৰাইজক। আমি তাৰ কাৰণেও অলপ পাছত বহিম, যাতে সকলো ৰাইজে ভেকচিনটো গ্ৰহণ কৰে। যাত এৱাৰনেছ যদি ক'ৰবাত দিব লগা থাকে, সকলো বিভাগে ইয়াতে লাইন ডিপাৰ্টমেণ্ট ইয়াতে সহযোগ কৰিব লাগিব, যাতে 100% ভেকচিন হয়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিব লাগিব। সেইখিনিও এতিয়া আমি ইয়াৰ পাছত কাৰ্যকৰী কৰিম। মুঠৰ ওপৰত এই পাহাৰীয়া জিলাখন প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰে ভৰপূৰ আৰু ইয়াৰ যি পৰিৱেশ খুব নিৰ্মল আৰু আমি ভাবোঁ ইয়াৰ ৰাইজ খুব সহজ সৰল, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ কৰ্মী, তেওঁলোকৰ এই পাহাৰ, ইয়াৰ এই জিলাখন যে উন্নতি হ'ব আমাৰ কোনো সন্দেহ নাই। আমাৰ খালি তেওঁলোকে এতিয়া আমাৰ উগ্ৰপন্থী সমস্যাটো আমি কেনেধৰণে সমাধান কৰিব পাৰি, আমি আহ্বান জনাইছোঁ মুকলিয়াকৈ আহক, আলোচনা বিলোচনাৰ মাজেদি। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে এইটো পদক্ষেপ লৈছে। শান্তি হ'লেহে প্ৰগতি সম্ভৱ হৈ উঠিব। ছাৰ, এখন শান্তি চুক্তি হ'বলৈ গৈ আছে আৰু এই লৈ একাংশ শংকা প্ৰকাশ কৰিছে, কি ক'ব ছাৰ? নাই, শান্তি চুক্তি হ'ব, তেওঁলোকক আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। ইয়াত কোনোৱে বিধি পথালি দিব নালাগে, আমি সেইবিলাকলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ যাতে শান্তিহে প্ৰগতি পথটো সুগম কৰি তুলিব। আৰু এই নিবনুৱা যুৱকসকল সংস্থাপিত হ'ব, তেওঁলোক আহক মুকলিমূৰীয়াকৈ। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ পৰিৱেশেহে আমাৰ এই শান্তিপ্ৰিয় ৰাইজক জীয়াই থকাৰ সকাহ দিব। ছাৰ, কিয় অলপ লেট হ'ব নেকি যিখন শান্তি লেটটো হ'ব। কাৰণ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে যোৱা সপ্তাহতে এটা দিন ঠিক কৰাৰ কথা কৈছিলে। অলপ প্ৰক্ৰিয়াটো অৱলম্বন কৰোঁতে টাইম লাগে, এইবিলাক অলপ চেঞ্চিটিভ মেটাৰ, এইবিলাক অলপ কৰোঁতে অকণমান সময় লাগিব, কিন্তু সকলো খুঁটি নাটি মাৰি আহিব লাগিব, এইবিলাকে ক'ৰবাত যাতে সুৰুঙা থাকি নাযায়, সেইকাৰণে কিছুমান সময় অকণমান ল'ব। গতিকে যিটো স্থায়ী সমাধান হ'ব লাগিব, উগ্ৰপন্থী সমস্যাটো স্থায়ী সমাধান কৰিবলৈ হ'লে অলপ সময় ল'ব আৰু এটা ছিষ্টেমৰ মাজেদি আহি ইয়াত এটা চলিউশ্যন আহিব, মই ভাবোঁ। মই কাৰ্বি জনগোষ্ঠীক প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ কাৰণে যিসকলে নিজৰ নিজৰ বহুমূলীয়া জীৱনটো দিলে, এই শ্বহীদসকলৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাইছোঁ। আৰু হৈ গ'ল, তেখেতসকলৰ প্ৰতিও মোৰ শ্ৰদ্ধা মই জনাইছোঁ। আৰু আজি কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট পৰিৱৰ্তন হ'ল, আগৰ কাৰ্বি আংলং নাই, কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট উন্নয়ন হ'ল, কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি প্ৰতিষ্ঠা হ'ল, সকলো দিশৰ পৰা কাৰ্বি আংলং এতিয়া আগবাঢ়ি আছে। আৰু এই সময়ত বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ যি CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া, তেখেত এজন ডাইনেমিক আৰু খুব এনাৰ্জেটিক আমাৰ জনজাতীয় নেতা হয়। তো সেইকাৰণে অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলং আৰু বহুত আগবাঢ়ি যাব, সেইটো আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু এই সময়ত মই শান্তিক ভাল পোৱা এজন ব্যক্তি হিচাপে মই সেইটোকে আপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিটো শান্তি চুক্তি হ'বলৈ গৈ আছে, এইটো সফল হওক। আৰু ইয়াৰ পিছত যাতে কাৰ্বি আংলঙত কোনো ধৰণৰ হিংসাত্মক পৰিৱেশ নহয়, ইয়াত কাৰ্বি, ডিমাচা, বড়ো, West Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Hamren along ta Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni ningkan 70 kepleng katalon pon. Laso amei along alohi aman pen kachetongdun MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Recho lapen Rechopi, West Karbi Anglong DC, West Karbi Anglong SP Prabhat Chandra Taro, MAC Biren Tisso, Chairman Hamren Municipal Board lapen Ditilal Hasnu, Veterinary Board Chairman atum chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong pen Karbi Anglong manpeng kedo Karbi Recho ta manpeng donangji lapen alangli inut Karbi Anglong arecho lapu-an kedam kevang kasiksak kesung pu chinisi Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni akehai Rupsing Teron MLA pen Karbi Anglong manpeng kedo Karbi Recho aphan Bolero hemkong longpi pajirpon. Alangli sang ko chitak tepik adang kama ta tepik itum border dan itum ta rap lo. Pen border along hadak itum pillar along. Ta kapanghang pillar along ta alang methang masi ari pen odam lo. Pen kapanghang he pillar along ta alang methang si hadak ada dan si alangli laso ta thekang long lo. Pen laso along ke putak alangli ta kiri lo. Ke kilometer ke arlo, hingalo pen di sini ke tin. Pen dak abang ke alangtum langkar nangkethur. Pen wati tikim nongli kolam ta alangtum dolang lang bintang latum non. Kibang tuli ki beder long lahai alam biter lang kibai pen. Pen nelitum dak ningje dolo, de dak kan dulu lo abang ke mesen prabri pen phalai di nangji. Ase abang ke lahai ra kesung pusat negara kerja. Pada lang padi di kan panong lo. Apa. Management ke gitu ada yang kadang. Pini Vosik niphai 23 arni ke Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 mahang kethek arni lo. Bonta pini arni ke arni ke-ik pusi hokpon nangkokpo. Athe Karbi Anglong Autonomous Council kilik along inglong aso akhei detsi kilik jok longchotji pu aputhak court along pen order longdet aphi ta KAAC atum ardi kipipedet ajoksi pini arni anta chunchedetlo. Lasi non laso corona aburjum muchot pulo tangte hamphang asong song 24 plus atum ahir ingtangrak pen kachesong asai dengponji. Lapen laso kachesong pon along suluk sodak dokok pulo tangte KAAC atumsi adai che-en nangji pusi pherangke amei along pangdak pon. Laso pherangke amei along USUKA pen Ratan Terang, KRA pen Dharam Teron, KARA pen Dhansing Ronghang, KFA pen Avinash Ronghang, song 24 organization convener Litson Rongphar lapen ari sangho atum chetongdun. Nanglitum apor ateng pen apor nangchipi apot nelitum song 24 ahin pen nanglitum aphan kachoro pajirlo. Si pini itum press meet kephan nangkok alamthe ke lahelo. 70 Karbi Anglong Autonomous Council itum Foundation Day mate ke kesom arni lo pini. Sita halaso Foundation Day katalon nangji adim along abang pini abangke nelitum song 24 pen ke isi ningduk si chepaklangdun ingtung. Ningduk kechepaklangdun kangtung abangke lalo ke Karbi Anglong Autonomous Council along non anta akimi methang solajong kachari nangji halaso ajakong, halaso aron non anta patangtelang. Si laso patangtedet apot itum song 24 pen aman kedo Guwahati High Court along pusitame PIL pidamlo. Halaso PIL ta ilitum a favor si dolo lapen ke hai ta hailo lapen ke non PIL number 9/2017 halaso PIL along kejongpon ateng pulo tangte non dobom Karbi Anglong Autonomous Council along jitu 1951 jitu a rules abangke null and void pusi pulo. Hala abangke kedamtang aron pusi kipu. Sita pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen halaso aron kephemphedet aputhaksi itum ningduk chepaklanglo lapen ke nelitum ako kipu kangtung abangke lalo, laso aputhak kephemphedet aputhak kevangjilang arni nelitum ansose ingtangkring pen kachesongponji aphanta nelitum chesik chedangponlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta laso aputhak ardi nangji lapen ke laso aputhak chunche tik abang itum chesongponbomji ajat abidi pen pusitame kapachunji along, lasi laso aputhak along abangke jongsi council atum ta laso aputhak ardi en-e pulo tangte laso council do ta dojongjong asonsi mandet. Laso ajakong methang ajakong ta cheharjak thekthedet pusi nelitum jongpon ingtung. Athe null and void pulote a rules masi avelo, pudam-elo pulo tangte laso dobom 1951 a rules si non enbomlang. Halaso a rules ke PIL number 9/2017 pen masi halaso a rules abangke null and void. Halaso aron masi kalilo, kedamtang aron lo, lake kevartang aron lo pusi court pen ta jongthiplo. Lasi ladet pen aphi pusitame non anta aron chesilamledet lake manghumeme lapen chetherak meme. Lasi ningduk meme Karbi akhei, Karbi Anglong, Karbi arat aphan abangke isi ningduk asonsi ilitum along dokoklo. Lasi kadokave aphan ta kachiningri kangtung abangke lasi laso kachesong kapachunji along abangke kadokave ta ardi nang-endun nangji lapen ke laso kachesong kapachunji along anke kadokave ta arpu thetan, lasi kevangjilang non kachesong ahut abangke kadokave ta nangchesongdunpo pu ningthe pensi neli lamthe ingtonpo. Autonomous Council pini arni an amahang kethek ningkan 70 nanglip nangplengtanglo, mate 70 years nangplengtanglo pini arni amahang nangkethek 1951 pen nang jongsi langlang nang pulo tangte. Si non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council department do-an ilitum halabangso department kehang ta ilitum ke tangka maha pini fund ko-an si nangkelima, tangka maha ko-an mai lema no MoS pen package ko-an halahai abangke bang aning kehang pen nang inglong oso akhei atum nanglitum ludet lomdet apotsi nanglitum aphan abangke nanglap nang cho-en-oi ho pule nangpi kali, ilitum kachesongsi kevan. MoU pen halabangso alamdon kachetok hala MoU pen ta haladak abang ta ilitum kachesong avi kaphi nangpudet si halabangso nangchesong ahir ingtangrak aphi si halabangso ilitum non department do-an muka ilitum department kelong. Non lapuson ta MoS non labangso lamdon kachetok haladak non ilitum package ko-an ladak development isi hini amukha non politically kopima ilitum hala benefit halabangso platform abang ta non ilitum hala kachesong masi kevang. Si non abangke 1951 aningkan pen halabangso anuttin abangphutin ilitum chinilo, haladak abangke ilitum 1951 first governor abangsi ilitum frame nangframe pu labangso date nangkachari aron abang lapen detlo, ningkan pho phiro ilitum council atum fresh isi cheslam nangji pulo. Halabangso cheslamledetlo, ilitum la lamhoi pilo, lamhoi pidet pen aphi ladak abangke labangso aron ke lake obsolete lo, chi-etlo, labangso aron ke chokchelo pusi ladak ningjedaklo. Sitame labangso aron abangke nelitum labangso separate electoral roll lapen labangso district council a constitution abang halabangso abangke ahokpet choklim pen frame pame nangpo, selam pame nangpo, labangke nelitum High Court along PIL pilo, separate electoral roll pen alam ke isivet lake relate pamelo laso alam ke. Sitame non abangke council along kachari atum kopilo kaningjeje ke, nelitum ahin pen kopima keklem nangji ke nelitum klem-etlo. Ilitum draft lo, a bill selamlo, a file selamlo, ilitum council, state along lo-etlo, la-an ke ilitum klemlo, bang klemkledet ke pu. Article 163, Article 163, labangso Indian a-constitution ateng pulo, halaso ateng pulo tangte Councils of Ministers a-advice ateng pensi governor keklemji, halabang ta nelitum chinilo. Sitame ilitum ke pini arni ilitum a-date alongri along kopima kesung kejok, pini mane ilitum kachesongsi ke, kachesong, ilitum kehang bor-isi ilitum jara sonta, ilitum lapusonsi longponbom, klemponbom pulo, dak ta alanglitum non council kachari atum alanglitum chepangtangthip nangji pulo. Laso ahormu nangpachokpi nangji, nangklempi nangji pusi alanglitum klempi nangji, chesong nangji pulo, alanglitum asi angtong abang ardi abang chepadon si alanglitum abangke non ilitum lang nang pulo ilitum keklem kangtungte asonsi ilitum abang theklong. Lasi ilitum pini arni abangke ahokpet ilitum labangso 70 years pini labangso arta ningkan 70 nangkepleng ke ilitum ke ningsi cheporong nangji, Karbi Anglong Autonomous Council labangso arta nangpla-an angdeng nanglelo. Sitame pini labangso arni abangta ilitum abangke aron ri abangsi labangso katalonpon mate apun achak kechok kali pu labangso ning kangsamsi apot labangso aning kamatha dokok pusi pini ilitum pherangke amei along ta nangchopha nangkok lapen Karbi Anglong atok ano kedo arat do-an man sitame itum labangso alam nangpali kangtung. Non abangke state along pulo pulo tangte ilitum labangso a-file aningkan ningkan ilitum kartingdun. Labangso separate electoral roll a-file, district council a-constitution labangso angton alam pen ladak kapachok nangji pu abangke council pen jongsi labangso file keklem kedam jongsi aning hang pulo pulo tangte alanglitum labangso file a-pursue abang latum klemdun nangji pulo, follow up dun nangji pulo, laso file konat kopisi pini arni anta council ahin pen ke inutnat ta labangso council kachari atum halabangso file konat angdengsi kele ma, kopisi keklem kedam ma pu lapuson ardi en abang ave. Sitame jongsi kopine a-fund jongsi nangpa-release pulo pulo tangte haladak abangke ajo porphai isi hini ta ajo phiro ta lapuson klem sita labangso file jongjong aphan ke pini arni an tangke nelitum methang kachebor-i pen loksi labangso angdeng ta nangpale. Lasi non abangke labangso file abangke Home and Political alongsi dolo, Council of Ministers aridengsi dolo, si haladak abangke kachingki kachethan-i pakela jong council atum aning hang pen alanglitum klem un. Non abang alanglitum abangke Article 163 reference enbomlo, bang klem ingtungte, bang klem ahe, bang lason pulo ke pu alamsi pati, labangke council kachari atum keklem kangtungte chatdi, lapen keklem kangtungte chenam. Lasi non jasemet pen nelitum kachiningri kangtung ba labangso non song throk labangso lamdon kachetokji pu along ta, ilitum labangso kachesong ma paragraph 2 sub paragraph 7, ilitum labangso district council a-constitution aron do-an abangke labangso song throk atum ta nelitum jongjong ahin pen chingvailo, alanglitum achiningrilo, alanglitum along abangke non labangso lamdon kachetok along abang labangso paragraph 2 sub paragraph 7 labangso ilitum akemang labangso along abangke alang thaponvek nangpo. Jongsi la jongsi thapondet pun ladak non controversy non chihili sai, kopine reservation do-ik tangho, komane open for all do-ik tangho, mane reservation for non-state tangho, lapuson penang alam klanglo. Lasi jongsi labangso paragraph 2 sub paragraph jongsi jokpon thot pulo pulo tangte haladak abangke reservation alam masi nangklang si nangklangklelo. Si non jasemet pen nelitum kachiningri kangtung abangke alanglitum kachesong labangso kala-an kachepaduk pen pini apor an kali an abang alanglitum aphan abangke nelitum kachiningri kangtung ba labangso along abangke nelitum akemang kopima labangso paragraph 2 sub paragraph 7 abang kethaponvek lapen kejokponvek ke masi chiningri-iklo. Lapen council kachari atum abang ta jongsi alanglitum ta non aseng jongsi pangkrebom, jongsi keklem kangtungte lapuson angdengsi ilitum thekpon longbom pulo tangte ilitum kopima kachesong keklem kedam halabangso akoi abangke mo alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum along bas labangso alam nangle dampo. Lasi pini jasemet pen abangke ilitum neli jongjong ahin pen lapu-an si neli lamthe paklangpon-ik chotpo Karbi Anglong do-an arat aphan sitame. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Bajigaon Forest Beat Account Forester 1 Dorsing Timung pen japonsi Forester staff, Home Guard staff atum dode sangse patrolling kedam bom ahut Borpung anatthu pen Phonglangpi aroi mate Kalioni aroi Golaghat anatthu kepon bom kaipho aphan hum nerkep kevang bom thekdun longsi nepdunlo. Bonta kangho atum kevarsai kimi cho-ensi lang pen ingjarsi kat-et. Kenepdun long lake Anam Keso Thengpi, Inglet lapen Harbi Bey. kenepdunlong athengpi forest asai hem an vandetsi office aron klemponpo, DFO an palepo lapen sika lakh isi sose pusi Forester 1 Dorsing Timung pen than nangpachinipon. Porphai phli ra chitim apor nelitum dak Mariyang Forest Office staff patrolling dambom ahut thengpi kevan aphan thum nerkep nepdunlo. Kanghu atum abang lang chon chuchu ma katlaplo. Lapen athengpi abangke nelitum dak truck hire si office ahem an chivanlo. Athengpi hisap etlo, chet pharo isi ra sari kuri do. Lapen government salary ateng ke lakh isi ra hajar kep bak dui. Kenep dam ke spot konat an pen sir? Kenep dam ke lake Kalemi aroi Sri Lanka Ghat pusi pu. Adim pensi, adim alongsi kenep. Athengpi abangke la, arpi thengpi dolo sir dak ke? Athengpi abangke lake ingdet. Lake parok men lake bhola pulo, lapen harvi bri, lake bogi kuma. Nangtum labangso aphan kenep hum am ba dolo sir dak ke? Okay. Hum nerkep? Hum nerkep ni. Bangso thengpi ke non dak nangtum office along nangpale rok pen ke nangtum kopisi klem lang pen bang? Ya, nelitum dak vandet pen ke seizure list seize po, something seizure list po ta po. Lapen auction po nelitum. Auction aphan nelitum. Oh. Lusima po. Thengpi aplang kadokave chet an do bom yong te? Chet pharo isi ra sari kuri. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.